tere . Mul on ka külalisi . Siin on TT . Alla lastud nad . Need olid ennem ka . Kus on müü ? Müü on siin jah . Meil on külalised . Vaatavad ralli sitta . Nad ei ole näinud niisugust asju . Volkswageni mudelit ei olegi veel või ? Volkswagenit ei ole , aga Volkswageni ma näitan sulle seal varsti . Et lähme edasi . me ei viljaks . Noh , näe WRC lamp , mul saab sott , noh . see näitab hoopis , näitab hoopis teistmoodi kui teised lambid . jah . Lähme edasi . Ja. Me oleme juba hiljaks jäänud . lapsele midagi osta , aga noh . lapsele . pärast saab ka osta , siis on hinnad veel maas . ja ega nad seda sitta koju ei tee . 1000 sekki . TT on nagu kurat täigal . Hamburger maksis 40 ja Fanta oli 10 eurot, 5 pendi olnud . No vot. Vaata. Ära maha jää . Harrastasime jälle mägi ronimist . 70%-lise tõusu võttis müü Lodva Ramnega ära . ei võetud peamärk . 4VD peamärk . aga sai ülesse . ja mina käisin ka , mul oli ka vahepeal 4VD . aga mis seal siis ikka , davai praegu , neigaus .